Hkristu hta tsawra hkungga ai shingkam dat nu wa hpunau ni, dai ni gaw lahkawng lang ngu na Paska laban shani rai nga ai. Bai nna, Karai Kasang a matsan dum lama ai laban, Divine Mercy Sunday mung rai nga ai. Ndai laban shani hta nawku hpung gaw Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe sakse hkam ai lapran hta aten ladaw a kabu gara ai lam hpe matut nna manu shadan nga ai. Hkinjawng agyi ni, ningbaw ningla ni, Hkristu hpe wudang hta jen da na matu maw mawn ai ni yawng, teng sha nga yang, shanhte a aten na kam shut ai Tomas a shut shai ai sakse ni hpe ninghkap nna, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw teng sha hkrung rawt wa sai, ngu ai kabu gara shiga hpe matut nna hkaw tsun na matu laksan anhte ni hpe hkang da nga ai. Yup pyaw mat wa sai ni yawng a shawng nnan na asi, Hkristan ni a myit mada shara, anhte a kabu gara lam rai nga ai, hkrung rawt sai Hkristu hpe shagrau na matu shaga la hkrum nga ga ai. Anhte a hpung shingkang hta kabu gara nga na matu, ndai aten hta nawku hpung a shaga la ai lam hpe hkum suhkra htai ya ra ga ai. Ahkyak tik gaw, shi a matsan dum lama ai hte Hkristu a hkrung rawt ai hpung shingkang hta mung, shi a mungdan hta mung, shang lawm lu na matu, anhte hpe shaga la ai, anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa Karai Kasang hpe chyeju dum ra ga ai. Anhte gaw teng sha Aleluya amyu rai nna, ndai aten hta anhte a kabu gara ai lam a lachyum gaw Hkristu rai nga ai. Dai ni na, Kasa laika daw kaba 2 hta moi na Hkristan hpung hpe ka-up da ai myit rawt ai lam nnan, tsawra myit nnan, wenyi nnan hpe bai tsun dan da nga ai. Yuda masha ni hpe hkrit tsang ai hte zingri zingrat hkrum ai amyu langai mi, ya gaw nden marai rawng ai amyu langai mi de galai shai wa sai. Ya gaw shanhte kadai re ai hte shanhte a sali wunli nnan hpe gumrawng gumtawng nga ma ai. Dai sali wunli gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hta shanhte shang lawm lu ai lam rai nga ai. Shi gaw shanhte a kabu gara ai, tsawra ai, kahkyin gumdin ai hte sakse hkam lu na n-gun atsam a npawt nhpang rai nga ai. Dai gaw, Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw anhte a matu mung galaw ya nga ai. Anhte hpe ga npu kaw na rawt la nna, anhte nga ging ai shara hta hkrak sha tawn da ya sai. Tsun ga nga yang, anhte hpe bai gram lajang ya sai. Shi a hkrung rawt ai lam gaw, anhte a Paska aum padang mahkawn hkawn ai zawn, kabu gara ai lam hpe bai gram lajang ya nna, anhte a htawm hpang prat hpe htoi tu shangun ai. Ndai chyoi pra ai shana a atsam gaw, n hkru n kaja ai lam yawng hpe shaprai kau ya ai, mara hpe kashin kau ya ai, mara n kap ai lam hpe bai galai shai ya ai, yawn hkyen hkrum ai ni hpe kabu gara lam jaw ya ai, hkrung rawt sai Hkristu hpe sakse hkam nga ga, nga ai padang mahkawn hte maren rai nga ai. Chyum ga daw 2 hta, Karai Kasang anhte hpe manu jahpu n jaw ai sha, matsan dum lama ai lam hpe Petru myit maju jung shangun nga ai. Ndai matsan dum lama ai lam gaw, shi a shi shadang sha ni hku nna anhte hpe bai shangai wa shangun ai. Shi a tsawra ai Kasha Yesu Hkristu hpe si ai kaw na jahkrung sharawt ai hta, anhte hpe shang lawm na ahkang jaw ai hku nna, anhte hta ngang kang ai myit mada shara hte galoi mung n hten n run ai, galoi mung n kyin sha ai sali wunli a ga sadi anhte a matu tawn da ai. Ndai ga sadi a n hkrat sum na ngu ai ga sadi shatup lu na matu, ndai manu jahpu n jaw ra ai ga sadi hpe hkan sa wa na lit nga ai. Hkristu gaw anhte a Karai Kasang a kashu kasha ni yawng a matu hkye hkrang la ai lam hpe hpaw ya sai rai tim, hkap la ra ai, hpaw ya sai rai tim, dai hpe hkap la ra nga ai. Dai de du lu na matu, anhte shakut shaja ra ai. Anhte hkam la ra ai rai tim, n hkam la ra ai rai tim, Hkristu gaw shi a hkrung rawt ai marang e hkye hkrang la ai chyinghka ni hpe hpaw ya sai, ngu ai hpe n galai shai ya lu nga ai. Yesu hkrung rawt nna, hkrung nga ai ni hte si mat ai ni a madu re ai lam hpe sakse hkam ai hku nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hta nga nga ai tengman ai Karai Kasang a kashu kasha ni yawng a matu sumsing lamu gaw madi shadaw ya nga ai. Dai majaw Petru tsun ai, ndai hkye hkrang la ai lam hpe hkam la na matu ra kadawn ai lam gaw makam masham rai nga ai. Nanhte a makam masham a marang e Karai Kasang a atsam gaw nanhte a matu hkyen lajang da ai hkye hkrang la ai lam hpe aten jahtum e dan dawng wa ai aten du hkra, nanhte hpe sin nga na ra ai. Dai gaw, nanhte a matu kabu gara ai lam kaba rai nga ai, rai sa, teng sha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, makam masham chyu sha Hkristu a hkrung rawt ai lam hta anhte hpe hkum tsup ai hku shang lawm lawm lu na re. N mu lu timung, kamsham ai ni gaw a lu ma ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 20 hta ka da nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Hkristu gaw shi a sape ni a man e shi hkum nan hpe madun dan nna, Htawma a hkrit tsang ai hte kamshut ai myit hpe mung maren sha shaprai kau ya sai. Shi a sape ni hpe ahkyak ai kumhpa jaw ya ai, simsa lam a kumhpa, Chyoi pra ai Wenyi a ntsa hpe jaw ya ai. Teng sha nga yang, shanhte hpe sakramente minista ni hku nna, mara raw sakramentu bai nna, tsabyi sun hta bungli galaw ai ni hku nna, lit hpe ap ya sai. Ndai lam hta anhte myit ung ang ai ni hpe makawp maga ai, san pra ai, Htawma galaw ai lam hpe sadi ra ai. Hkristu hkrung rawt sai ngu ai hpe kam na matu, shi n loi ai. Shi gaw kaga sape ni a sakse hpe ningdang kau ai. Grau sawng ai gaw, Hkristu shi nan dan pru ai shaloi, shi a ningma hkang ni hpe madun dan ai aten du hkra, shi re ai hpe n kamsham nga ai. Kabu gara shiga hpe sakse hkam ai shaloi, kamshut nna yak hkak shangun ai ni teng sha nga nga na re. Ndai lam ni yawng nga timung, dai ni Htawma hpe galaw dan ai zawn, shi hkum shi nan shanhte hpe kam shangun na matu, Karai Kasang kaw hpyi nem ra ai. Shanhte a n kam n sham ai lam, baw ja ai lam ni a majaw, anhte myit ru myit tsang ai lam n nga ga. Anhte galaw ra ai gaw, shiga hpe htawn tsun nna, hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu hpe kam shangun na sha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Hkristu shi nan n galaw ai rai yang, Htawma hpe kam shangun na zawn re ai sape ni kaw na tsun shaga ai lam ni law law n nga ai majaw rai nga ai. Tsun ga nga yang, anhte a sakse hkam ai lam hpe Hkristu shi nan madi shadaw ya nga ai. Shi gaw anhte sakse hkam ai ni a prat hta shi ra sharawng ai aten hta galaw nga ai. Dai majaw, Hkristu a sape ni hte kasa ni zawn, dai ni Hkristu anhte hpe lit jaw da ai Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte Yesu Hkristu teng sha si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai lam hpe mungkan ting hpe matut nna ndau shabra na matu matut hkawm sa wa nga ga. Shi gaw ndai aten hta anhte a kabu gara ai lam a lachyum rai nga ai. Hkrung rawt sai Madu hpe sakse hkam ai lam hta anhte hkrum katut ai Htawma a lam hpe anhte myit tsang ai lam n nga ging ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw anhte hpe kam shangun na hpe chye ai majaw re. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni e, ndai aten hta Karai Kasang anhte a matu galaw ya ai lam ni a majaw, shakawn kungdawn shara hte rau ndai hku mahkawn mangwi ga. Madu gaw mai kaja nga ai, shi a tsawra myit htani htana grin nga ai majaw, shi hpe chyeju dum shakawn nga mu. Alleluia, Alleluia, Alleluia.